Gooden Morjen aula. Welcome hia. Mie freit daut jie sent rutjekomen disen Friedach, stelle Friedach, toom disen Dach fieren. Wan jie Kjinja haben metjebrocht von 6 bat 12 Joa oolt, dee kjennen hia bennen sennen. Wan jie dee nu noch wellen gonen holen, jie kjennen daut doonen. De Kjinja kjennen disen Friedach hia met junt toop hia bennen sennen. Vondoag es et stelle Friedach. Stelle Friedach es een schwoara Dach, wudd wie kjennen sajen, wan wie aun denkjen, waut doa passieet es en de Jeschicht von Joaren trigj, waut passieet to Jesus. Jie sagen daut aul een bät en een Video, waut doa spält. De Dinja, waut wie hia woaren vondoag vetalen, een bät von Jesus sien Läwen un sien Doot, daut sent een bät gruselje Dinja. Ekj kaun daut nich mol soo gruslich hia väastalen, aus waut daut werkjlich es. Wan daut wia een sea gruselja Wajch, woo hee wort jetualet un soo aus hee stoawen deed. Oba wie woaren een bät nenkjikjen vondoag. Wie woaren een bät no Jesus siene Jeschicht kjikjen un waut doa passieet, krakjt aun stelle Friedach. Opp Enjlisch woat et jesajcht Good Friday. Opp Huachdietsch aun jun Kalenda sajcht et Karfreitag. Karfreitag, daut meent een truaja Friedach. Dit Good Friday, de Good, daut meent nich, daut daut goot es. Daut kjemt von daut Wuat heilich. Daut es een Dach, waut apoat jesat es. Daut es een heilja Dach, set apart, sea besondra Dach. Opp Plautdietsch saj wie stelle Friedach. Un ekj kjikj doa een bät no, von wua kjemt daut? De Schriewa, waut de Plautdietsch schriewen, dee haben sea weinich beschräwen von stelle Friedach. Oba waut see sajen, waut see schriewen, es daut väle Plautdietsch rädende Menschen, dee äten Meddach, wua et gaunz stell es, stell em Hus es, doa woat nich jerät, daut es stell rom em Hus, em Hus, wan see Meddach äten un soone Dinja. Good Friday, daut Wuat good, daut meent uk solemn, opp Enjlisch es daut Wuat solemn. Daut meent nich frintlich kjikjen, nich schaftich sennen, nich smile. Daut es waut daut Wuat meent. Opp Dietsch, soo aus wie daut Wuat wudden sajen, wudd wie sajen iernsthaft. Dit es een iernsthaufta Dach, zemorjes, wudd wie kjennen sajen. Dän Dach, waut wie fieren, de Oostatiet, daut es iernst. Veleicht es et von doa, wua daut häakjemt, daut wie sajen, daut es een stelle Friedach, wua wie een bät stell woaren un denkjen, waut Gott jedonen haft. En Psalm 46, Varsch 11, doa sajcht et: "Sie stell un seet en, daut ekj Gott sie. Be still and know that I am God." Sie stell un see en, daut ekj Gott sie. Un ekj jleew, daut es krakjt waut wie vondoag wellen doonen. Well wie bloos eemol mau een kjlien bät stell hoolen, eemol een bät stell woaren un aunerkjanen, wäa Gott es, wäa Gott es to mie, wäa Gott es. Daut es, wua wie een bät stell woaren fa ons. Dis Varsch hia em Psalm, dee haft nich waut to doonen met Oostren. Wan et doa sajcht, sie stell, daut haft nich to doonen met stelle Friedach. Oba ekj docht, daut pausst doabie. Daut pausst doabie, wan wie wellen een bät stell hoolen un aunerkjanen, wäa Gott es. Ekj wudd froagen, daut jie oppstonen, aus eene Ea to Jesus, waut hee jedonen haft. Ekj well junt een kjlien bät derch de Jeschicht leiden von waut doa passieet disen Dach to Jesus. Paulus, dee schrift en 1. Korinta 15, hee sajcht daut: "Ekj well junt bloos denkjen halpen aun daut Evangelium, waut ekj jeprädicht hab." Un een Evangelium, daut meent goode Nieichkjeiten. Un waut es de goode Nieichkjeiten? En Varsch 3, doa sajcht hee, waut de goode Nieichkjeit es. Hee sajcht, daut Jesus es jestorwen, hee es begroft un daut hee es oppjestonen. 1. Korinta 15, 3 sajcht daut, aus ieeschtens, sajcht Paulus hia, aus ieeschtens hab ekj junt daut wiedajejäft, waut ekj jekjräajen haud. Soo, daut es daut Evangelium, daut haft hee jekjräajen. Jesus es von de Sinden jestorwen, soo aus jeschräwen steit. Hee es begroft worden un stunt aum dredden Dach vom Doot opp, soo aus waut jeschräwen steit. Wan wie wudden een bät trigj gonen, jistren Owes, daut wia Donnadach, daut wia dän Dach, aus Jesus met siene Jinja toop Owenkost haud, daut wia de latste Owenkost. Un ekj jleew, daut funk doa gaunz freidich aun met dän Unkas, scheenet Äten oppjesat. Oba ekj stal mie uk soo väa, daut de Loft, dee wort ea noch sea dikj opp eemol, aus Jesus säd, daut eena von junt, dee woat mie hinjam Licht fieren, dise Nacht. Un de Schreft, dee sajcht, daut dee kjikjten sikj toop un see fruagen: "Sie ekj dee? Best du dee? Best du dee, waut de Jesus, best du dee? Sie ekj dee?" Un ekj stal mie soo väa, daut woat sennen een bät stell jeworden rom aum Desch. Wie sent je met am toop jegonen. Wie sent siene Frind. Woo jeit daut, daut eena von ons wudd ons daut doonen? Von doa, jistren Owes, von doa jinkj et no dän Boajch Getsemane. Un dit es, wua Jesus bäden jinkj. Jesus, dee bäd doa. Un wie weeten nich krakjt, woo lang hee enne Nacht en jebät haft, oba daut sajcht, daut hee kjeem dreemol trigj no siene Jinja un säd: "Kjenn jie nich oppbliewen fa mie?" Un eemol dan säd hee: "Kjenn jie nich eene Stund oppbliewen fa mie?" Soo daut wia eemol, daut wie weeten, daut hee wia eene Stund wajch jewast un de Jinja wieren enjeschlopen. Wie weeten nich, woo lang hee jebät haft. Oba hee wia em Goaden, hee bäd, am wia daut schwoa, because hee wist, waut doa am komen wia. Some Schriewa, dee sajen, see jleewen krakjt Klock 12 ooda bie Klock 12 de Nacht rom, dan wort am faustjenomen. Menschen kjeemen doa nenn, daut es wua Judas am säd, wäm see sullen faustnämen, jeef am doa een Kuss. Un dan jleewen de Schriewa, daut Klock 9 zemorjes onjefäa, es dit veleicht een kjlien bät tiedja, zemorjes, daut es wua am jekjriezicht wort. Waut wie maunchmol vejäten es, daut am wort nich bloos faustjenomen un dan zemorjes jekjriezicht. De gaunze Nacht äwa must hee ver Rechta gonen, ver een Rechta, dan no dän näakjsten Rechta. Wie weeten, daut hee must no Pilatus, Pilatus schekjt am no Herodes, Herodes schekjt am wada trigj no Pilatus. Dan noch mearere aundre Rechta, wua hee must väakomen, wiels see wullen seenen, daut see kunnen opp irjent een Wajch am schuldich moaken, daut see am kunnen kjriezjen. Un opp eene Städ sajcht daut Pilatus, dee sajcht: "Ekj kaun bloos nuscht nich finjen aun disen Maun, daut dee schuldich es." Oba opp eemol, dan fruagen see am: "Best du werkjlich Gott sien Sän? Doo du ver dän läwendjen Gott sajen, best du Gott sien Sän?" Un daut es, wua Jesus nich mea kunn stell sennen. Un hee säd: "Jo, daut es rajcht. Krakjt soo aus du sajchst, ekj sie, wäa du sajchst, daut ekj sie, ekj sie Gott sien Sän." Un see säden: "Wan daut, woa wie die kjriezjen." Am wort de Uagen toojebungen, am wort opp am jespäajen. See muaken eene Kroon, waut see opp sienen Kopp nopp deeden, von Stacheln, waut en sienen Kopp nenn spekjten. See spotten äwa am, see vekjielden am met de Fusten. Un dan lachten see un säden: "Saj mol, wäa haft daut jedonen?" Wan siene Uagen wieren toojebungen: "Wan du Jesus best, dan saj mol, wäa haft die groz jeschloagen?" Un see reeten de Boat von sien Jesecht loos. Hee wort veschloagen von Pilatus siene Soldoten, Herodes siene Soldoten, de jüdische Soldoten. En dise Nacht, dit es waut aula passieed en de Nacht. Un hee wia de Nacht äwa oppjewast, auleen, de Jinja wieren doa nich, kjeen Äten, kjeen Drinkjen. Un see vesochten am to vedaumen, daut see am wudden kjennen kjriezjen. Dit es waut Jesus deed fa mie un fa die. Gott, dee leeft de Welt soo sea, daut hee sienen Sän schekjt, daut wie wudden daut eewje Läwen haben. Un vondoag woa wie bloos aunfangen met daut aunerkjanen, een bät stell woaren ver Gott un sajen: "Ekj aunerkjan daut, daut du leefst mie werkjlich." Gott, dee leeft die werkjlich. Hee leeft die dan un hee leeft die vondoag. Hee kaun die seenen un hee sajcht: "Ekj leew die werkjlich." Daut es wua daut aunfangt. Daut es wua de Radungsplon aunfangt. Gott leeft ons werkjlich. Ekj hab een Frint, nu daut es een Brooda, doa es kjeen Uadeel, oba hee leeft mie. Ekj hab een Frint, hee es miene Krauft, hee es mien Aufdeel. Met mie en daut Dol, met mie en daut Fia, met mie en dän Storm. Lot mien Läwen am bekjanen. Halleluja. Wie sent nich auleen. Gott leeft ons werkjlich. Gott leeft ons werkjlich. nich auleen. Gott leeft ons werkjlich. Gott leeft ons werkjlich. Halleluja. Oh, pries dän Harn. Gott leeft ons werkjlich. Gott leeft ons werkjlich. Waut fa een Voda, waut fa een Frint, waut fa een Rada hee es. Waut fa een Voda, waut fa een Frint, waut fa een Rada hee es. Waut fa een Voda, waut fa een Frint, waut fa een Rada hee es. Waut fa een Voda, waut fa een Frint, waut fa een Rada hee es. Dankscheen, Jesus, fa aules, waut du fa ons jedonen hast un daut wie kjennen aum Kjriez komen. West vebroaken met Weedoag von bennen, unjadrekjt von de Wicht wäajen de Sind, Jesus, hee roopt die. Best du to mie jekomen met wachst fa de Kroon. Saj de Welt von dän Schauz, waut du fungst. Soo, Jesus es doano äwa oppjewast, es von een Rechta no dän aundren wort jeschekjt. Un see fungen am äwa däm schuldich, om daut see am kunnen doot moaken. Hee wort veuadeelt toom Doot. Un waut see schuldich fungen, wia, daut hee haud Gott jelastat. Hee haud jesajcht, daut yes, hee wia Gott sien Sän. Un fa daut, säden see, wudden see am doot moaken. En Johanes Kapitel 19, Varsch 1, doa sajcht et, daut Pilatus, dee säd: "Okay, nu kjenn jie Jesus metnämen, jie kjennen am vepitschen." Hee haud aul eene jeflochtne Kroon opp sien Kopp, waut de Stachels en sien Kopp nenn spekjten. See jeewen am een bleiwrooda Rock, een Äwarock, waut hee kunn äwanämen. Un daut wia bloos uk noch toom spotten, säd: "Wan du de Kjennich best, dan trakj dien schmocka purpelna Rock aun." Un oba wan et doa sajcht en Johanes, daut see vepitschen am, daut Wuat vepitschen, daut es een bät grausamet Dinkj, waut doa passieet. Daut es nich bloos met eene kjliene Lada Pitsch am bät vehäwen. Dise Pitsch, waut dee bruckten, wia een sea grausamet Jewäa, waut dee brucken deeden. Woo see daut deeden, to dee Tiet, de Reema, dee wieren sea goot en dit, om Menschen, soo dit to vehäwen. Oba daut ieeschte, waut see deeden, es de Kjleeda aula auftrakjen. Soo, Jesus wort de Kjleeda aula losjeräten von sien Kjarpa, daut hee kjeene Kjleeda aun haud. Un dan wort am no een Pool jeleit. Un dan must hee siene Oarms rom een Pool nämen, dikja Pool. Un dan wort de Henj doa toop jebungen. Aun de aundre Sied, daut hee nuscht nich moven kunn, wia gaunz, gaunz faust. Un daut es soo am aunfangen to vehäwen. Un dise Wippen, met waut see am vehäwen, daut wia nich bloos Lada, soo aus ekj säd, opp eent von de Schleidasch, doa wia Bieta Iesa aun, Drot, ooda Glaus, ooda Bieta von Knoakes, aula met een bät soone Hoakes doa aun. Daut wia, wan see am wudden vehäwen, soo daut, un dan trigjrieten, dan kjeem daut Fleesch met von sien Rigjen. Soo daut, soo hilt hee doa han, Schriewa, dee säd, daut wia bloos een onbejrieplicha Kwol, waut een Mensch derchjinkj, wan hee dit soo jetooleit wort. Un dit es, waut de Reema deeden, dit es, waut see to Jesus deeden. De Jeschichtschriewa, dee säd ons, daut dise Wipp, daut wia daut Jewäa, waut de Menschen daut gaunz dollste fa Angst hauden, wan et opp eemol wudd soon daut soon passieren. Daut wia de most feared weapon en de reemische Welt to dee Tiet. Wan see een Mensch aun een Pool aunjebungen hauden, soo aus Jesus, de Schriewa, dee säd, daut de Menschen, dee wisten aul een bät, waut am komen wia. Un soo dee, äa gaunza Kjarpa, de Muscles, dee worden aula gaunz faust, gaunz stiew, aul gaunz aunjehoolt. Dee jeef een bät soo Knoppes em Buck, de Buck, dee schauft nich rajcht, wan et wia aula soo sea aunjehoolt. De Kjlia von de Jesecht, von siene Backen, von siene Näs un von de Leppen, dee vekjlieeden gaunz, dee worden gaunz witt. Un de Schriewa, dee säd, daut de Menschen, dee deeden äare Leppen gaunz aun de Tänen aun, gaunz sea faust hoolen un luaden fa dän ieeschten Heiw, waut see wudden kjrieen. Un soo daut wort dee väl Heiwen jejäft, wan see nich wudden opphieren met am soo daut veschlonen, dan wudden see een Mensch krakjt doa bloos doot moaken. De Schriewa säd, daut wan see een Mensch es dit soo behaundlen deeden, de Menschen, waut doa rom wieren, waut doa tookjikjten, daut wort aula gaunz stell, kjeena säd waut. Soo jreslich aus et wia, dee wieren aula gaunz stell un säden nich een Wuat. Waut doa jeweenlich passieed es, doa wieren twee Soldoten, waut dise Oabeit wudden doonen. Eena von eene Sied, eena von de aundre Sied. Un de Mensch, soo aus Jesus, dee likjt sikj nich no däm, wan dee ieescht dit derch wia. Dee wort soo vehäft, daut de Menschen sikj nich mea likjnen. Wie finjen daut nich sea en daut Niee Tastament, woo am sach, oba en Jesaja 52, Jesaja 52, doa sajcht et, un hee sajcht, daut väle stutzten, aus see am sagen, wiels sien Jesecht un Kjarpa soo veletzt wieren, daut hee meist nich mea no een Mensch leet. Von doa, aus am ieescht hauden vehäft, dan wort am no de Kjriezjunk jeleit. De Kjriezjunk, bloos bie sikj selfst, wia uk een sea grausamet Dinkj. Dee wort de Näajel derch de Henj jeschloagen, derch de Feet, un dan oppjehongen, soo steit. Hee must sikj, Jesus, dee must sikj aun de Näajel aunhäwen un met siene Feet een bät noschuwen, daut hee kunn Loft holen. Wan hee sikj gaunz henjen leet, kunn hee nich Loft holen, dan wudd hee doa stekjen. Un soo waut doa passieed wia, must sikj jiedet Mol aunhäwen, om daut hee kunn Loft holen. Dit passieed, soo aus de Schriewa jleewen, Klock 12 opp Meddach, daut am wort aum Kjriez aunjedonen, daut wort gaunz, gaunz diesta. Woo wudd et sennen hia bie ons, wan et opp eemol wudd gaunz schwoat diesta sennen? Wort gaunz diesta, Klock 3 storf hee, Klock 12 wort et gaunz diesta, un de Ieed schuddad, jeef een Ieedbäben. Un de Gardien em Tempel, dee reet von bowen no rauf. Dit wieren Dinja, waut doa passieed, dee Tiet aus hee aum Kjriez wia. Ekj stal mie soo väa, daut wan et wudd gaunz schwoat diesta sennen, opp eemol Klock 12 opp Meddach, daut wudd een Stootje gaunz stell woaren. Un dan wudden wie veleicht aula sea schrieen un wundren, waut doa aunjeit. Oba ekj jleew, een Stootje wudden wie wundren, waut, wua sent wie nu? Hee storf fa ons. Nich bloos storf hee, oba hee neem de Sind opp ons, fa mie un fa die. En Johanes 19, doa sajcht et, daut see wullen dän Menschen nich aum Kjriez loten fa dän näakjsten Dach, wan dan wia daut Passafest. Soo dee fruagen, kjenn wie no Jesus, kjenn wie no de Menschen gonen, dee äare Been bräakjen, doa wieren noch twee Stekj besied Jesus. Un soo see bruakten ieescht de aundre äare Been. De Uasoak, wuarom see de Been bruakten, wan see de Been bruakten, dan kunnen see sikj nich mea aunhäwen, dan wia hee ea doot un see wullen doa vom Kjriez rauf, wan dän näakjsten Dach wia een grootet Fast. Oba daut sajcht, daut ieescht bie Jesus wieren, wia Jesus aul jestorwen. See bruckten nich siene Been bräakjen. Un daut sajcht en Johanes 19,36, daut krakjt soo aus et en Erfellunk jinkj, soo aus jeschräwen wia, daut Jesus wudd sikj kjeen Knoaken nich bräakjen. Un soo, see bruckten am nich de Been bräakjen, wan hee wia aul jestorwen. Een Soldot, dee spekjt noch een Spieß en am nenn, bloos toom secha moaken, oba hee wia aul doot. Jesus sajcht opp eene aundre Städ: "Kjeena woat mien Läwen nämen. Ekj woa mien Läwen jäwen fa junt." Un een Schriewa, dee schrift daut soo, daut en onse Vetal, soo aus wie daut Wuat kjennen vestonen, Jesus, dee storf von een jebroaknet Hoat. Sien Hoat, daut wia jebroaken, un hee storf fa mie un fa die. Wie wellen daut näakjste daut Owentmol haben, jie kjennen junt dolsaten. Un krakjt doa, wua jie sent. Wie wellen hia bloos eene Tiet haben, wua wie aun denkjen, waut Jesus jedonen haft. Un soo, dän väajen Owent, jistren soo Owes, dan wia doa een Fast, een Unkas, waut see toop hauden, Owentmol. Un dan säd Jesus aul, ea hee doot wia, hee säd: "Wan ekj ieescht wajch sie, dan sell jie doabie bliewen, bie dit doonen. Jie sellen Broot äten, jie sellen Wien drinkjen. Un dan, wan jie daut doonen, daut es een Owentmol haben, dan denkjt doaraun, waut ekj hab jedonen fa junt." Soo, wan opp eemol somebody hia es, waut nich haft een Kuffel jekjräajen, hia sent de Ushers, häft june Henj hecht, dit es fa jieda eena von junt. Eent von de Uasoaken, wuarom wie june Kjinja hia met junt toop haben, soo jie kjennen met june Kjinja toop Owentmol haben. Jie brucken hia nich tus sennen un nich een Jlied sennen bie de Kjoakj, bloos daut jie hia sent, daut es een goodet Dinkj un wie wellen met junt toop Owentmol haben. Wan jie wudden jleichen een Kuffel haben, häft june Haunt hecht. Jesus, dee säd doa: "Nemt daut Broot, ät daut, bräakjt daut, drinkjt dän Wien un dan denkjt doaraun, waut ekj hab, waut ekj woa doonen aum Kjriez fa junt, waut ekj hab jedonen." Un soo vondoag well wie een Owentmol haben. Un jie kjennen krakjt doa sitten bliewen. De Team, dee woat aunfangen to spälen. Un dan bloos, wan emma jie reed sent, kjenn jie daut bowaschte kjliene bät Plastik doa rauf nämen, doa es daut Broot bennen. Un dan kjenn jie daut Broot äten. Un dan noch een Dakjsel rauf nämen. Un doa es daut Juice bennen, jie kjennen daut Juice nämen. Un daut kjenn jie doonen derch daut Leet. Soo aus daut Leet spält, wan emma jie reed sent. Nämt een bät Tiet, bät, un moakt daut bloos perseenlich fa die. Dan, wan emma jie reed sent, kjenn jie oppstonen un bloos wada wieda sinjen. Ooda wan jie wellen sitten bliewen, een Stootje, un bloos äwadenkjen, waut Jesus haft jedonen fa junt, jie kjennen daut doonen. Dankscheen, Jesus, fa dien Kjarpa jäwen, dien Kjarpa, waut jebroaken wia, dien Bloot, waut doa rand. Wie aunerkjanen daut vondoag, wie lowen die, wie danken die, un wie nämen disen Owentmol vondoag, bloos toom aun denkjen, waut du hast fa ons jedonen, disen stellen Friedach. Daut du storfst, du wortst begroft un du stunst wada opp. Du läfst en ons. Dankscheen doafäa. Dankscheen, daut du läwendich best. Dankscheen fa de Sind opp die nämen, mie frie moaken. aules betolt fa mie. Wie nämen daut nu, daut Owentmol, toom bloos die huach häwen un die lowen un die danken. Amen. Opp dän Boajch en Israel räd de Jnod fa mie, räd de Jnod fa mie, räd de Jnod fa mie. Aun daut Kjriez opp Golgata muak sien Doot mie frie, muak sien Doot mie frie, o, muak sien Doot mie frie. Mucht ekj nich vetruen opp irjentwaut, buta daut Kjriez von Jesus Christ. Un nich vejäten von sien Opfa, daut es wäajen sien Doot, daut ekj nu läw, daut es wäajen sien Doot, daut ekj nu läw. Waut von Opfa han jejäft, Leew, dee wosch mie rein, Leew, dee wosch mie rein, o, Leew, dee wosch mie rein. Een Jeheemnis wundavoll, de Strof neem hee fa mie, de Strof neem hee fa mie, de Strof neem hee fa mie. Mucht ekj nich vetruen opp irjentwaut, buta daut Kjriez von Jesus Christ. Un nich vejäten von sien Opfa, daut es wäajen sien Doot, daut ekj nu läw. Mucht ekj nich vetruen opp irjentwaut, buta daut Kjriez von Jesus Christ. Un nich vejäten von sien Opfa, daut es wäajen sien Doot, Jesus Christ. Un nich vejäten von sien Opfa, daut es wäajen sien Doot, daut ekj nu läw. Daut es wäajen sien Doot, daut ekj nu läw. Daut es wäajen sien Doot, daut ekj nu läw. Daut es wäajen sien Doot, daut ekj nu läw. Jesus wia jestorwen. Hee wia doot. Un wan wäa stoaft, dan feelt sikj daut soo, nu es daut aula äwa. Daut es nu derch. Daut Lieden es äwa, ooda waut emma daut aula es, oba nu es daut äwa. Waut passieed, wia Jesus wia jestorwen aum Kjriez. Un doa wia een Nofolja, dän sien Nomen wia Josef. Un hee jinkj, fruach aus hee kunn Jesus vom Kjriez raufnämen. Un daut sajcht, daut hee jinkj ut Angst fa de Juden. Hee haud Angst. Ekj wudd uk Angst haben. Ekj wunda, waut woat daut näakjste woaren? Wanea woat wada Ieedbäben sennen? Woat daut diesta woaren? Waut jeit hia aun? Jesus es doot. Däm, waut ekj sie hinjaraun jegonen, dee es doot. Waut doo wie nu? Oba anyway, see säden, jo, du kaust am doa raufnämen. Ekj wunda, wua sent aul de äwaje Menschen aula jewast? Wua wieren de Jinja aula? Ekj jleew, de Jinja, dee wieren irjentwua hinja Däaren, waut veschloten wia, un grulden sikj. Oba anyway, dis Josef, dee jinkj un fruach, kaun ekj am doa raufnämen? Un see säden, jo, du kaust am doa raufnämen. Un dan kjeem noch Nikodemus uk. Nikodemus, dee kjeem uk un säd, ekj well die uk halpen. Nikodemus wia dee, waut no Jesus kjeem. Ah jo, de Nacht, some Nacht, ah jo. Oba hee kjeem no Jesus un säd, waut mott ekj doonen, daut ekj kaun nom Himmel komen? Ekj well uk em Himmel sennen, waut mott ekj doonen? Jesus, dee muak am daut kloa. Daut es de Nikodemus, waut doa bie daut Kjriez wia. Un neem Jesus vom Kjriez rauf, hee wekjeld am aun. Sien Kjarpa, waut werkjlich nich to kjanen wia, daut et een Mensch wia. Un see begroowen am. Wie wudden vondoag sajen, daut wia Bejrafnis. Ekj wunda een bät, daut de Junges nich hauden soo jedocht, dit es et. Dit es äwa. I mean, hee es doot. Dicht aun, wua see am jekjriezicht hauden, doa wia een Ieejendeema, dee haud een Wiengoaden. Un en dän Wiengoaden haud hee een Grauf. Un to dee Tiet, aus daut Grauf wia, daut wia en de Steena Kaunt nenn jegroft, soo daut wia een Loch en de Steena Kaunt nenn. Un soo, daut es wua see am nenn deeden. Kjeena ea haud doa jeläajen en daut Grauf. De Steen wort doa väajerolt. Daut sajcht, daut see sealden dän, dee schmäaden dän Steen too, daut et wudd secha sennen. Daut es eene lange Jeschicht bie sikj selfst. Doa wort Äwasecht hanjesat, daut kjeena am wudd wajchstälen, aul dee Dinja. Oba anyway, hee wia em Grauf. Waut ekj well sajen met dit es, daut see dochten, daut et wia aula äwa. Un daut es derch, dee es doot. Oba wie weeten vondoag, daut Jesus stunt opp. Sindach kjemt. Jesus, dee läft. See wisten daut dan nich. See wisten nich, waut daut näakjste wudd sennen. Un ekj jleew, see hauden daut vejäten. Jesus haud daut äwa un äwa jesajcht. No dree Doag woa ekj oppstonen. Oba dee hauden daut vejäten. Ekj weet nich, aus dee jetext haud, dee Tiet, aus Jesus haft jerät, hee aun WhatsApp jewast, oba dee haud een weinich Toolen jekjräajen. Sindach kjemt. Un soo wie kjennen vondoag aul Gott lowen un priesen, Jesus huach häwen, wan wie weeten, daut hee läft un daut hee es oppjestonen. De näakjste poa Leeda woaren bloos sennen, wua wie Jesus woaren huach häwen, am lowen, am priesen, because hee es oppjestonen. Jesus, dee läft. Sindach woa wie dän Dach fieren, woa hia toop komen un bloos daut zelebrieren. De Thema woat sennen, daut Grauf es ladich. Un wie woaren Jesus huach häwen. Wie woaren vondoag aul aunfangen, wan wie weeten, Jesus läft. Leew äwa aul daut Weeten, de Jnod soo voll un frie. Ekj weet, daut Jesus rat mie, un daut es jenuach fa mie. O wundavolle Radunk, von Sind moakt hee mie frie. Ekj weet, daut ekj jerat sie, un daut es jenuach fa mie. Halleluja, kjeena jrata. Halleluja, waut von Rada. O, dee Jeist, dee sat jebroaken aun daut Kjriez. Dien Opfa doa es jenuach fa mie. Halleluja, kjeena jrata. Halleluja, waut von Rada. O, dee Jeist, dee sat jebroaken aun daut Kjriez. Dien Opfa doa es jenuach fa mie. Jesus sien Bloot soo wieetvoll, schult wiet opp Golgatha, helt de Krauft fa miene Radunk, un daut es jenuach fa mie. Halleluja, kjeena jrata. Tieekjens von diene Scheenheit äwa mien Läwen, äwa mien Läwen. Ekj see Erfellunk von dien Vespräakjen äwa mien Läwen, äwa mien Läwen. Ekj see de Tieekjens von diene Scheenheit äwa mien Läwen, äwa mien Läwen. Ekj see Erfellunk von dien Vespräakjen äwa mien Läwen, äwa mien Läwen. Du rannst aun, de Tieekjens sent aul hia. Wuarom Angst han? De Tieekjens sent aul hia. Ekj län mie emma wada aun diene Oarms, du satst mie opp dän fausten Grunt. Du helpst mie un du latst mie niemols loos. Du hest mie emma wada opp. O mien Gott, soo goot, du jefst nich opp, du jefst nich opp om mie. O de Freid, dee ekj funk, wäajen diene Leew, wäajen diene Leew fa mie. O mien Gott, soo goot, du jefst nich opp, du jefst nich opp om mie. O de Freid, dee ekj funk, wäajen diene Leew, wäajen diene Leew fa mie. De Kjäden faulen auf, nu läw ekj frie. De Jnod wajcht mea aus de Schaund. Dien Opfa haft mie nu gaunz nie jemoakt, toom Läwen oppjestonen vom Doot. O mien Gott, soo goot, du jefst nich opp, du jefst nich opp om mie. O de Freid, dee ekj funk, wäajen diene Leew, wäajen diene Leew fa mie. O mien Gott, soo goot, du jefst nich opp, du jefst nich opp om mie. O de Freid, dee ekj funk, wäajen diene Leew, wäajen diene Leew fa mie. Sie nich een Sklow to Sind, o ekj sinj nu, du best goot. Met die begroft, stunt opp en de Frieheit. Du best goot. Waut du vesprakjst, Jesus, du helst daut. Du best goot. Ekj pries dien Nomen, soo lang aus ekj odem. Du best goot. Sie nich een Sklow to Sind, o ekj sinj nu. Du best goot. Met die begroft, stunt opp en de Frieheit. Du best goot. Waut du vesprakjst, Jesus, du helst daut. Du best goot. Ekj pries dien Nomen, soo lang aus ekj odem. Du best goot. O mien Gott, soo goot. Du jefst nich opp, du jefst nich opp om mie. O, de Freid, dee ekj funk, wäajen diene Leew, wäajen diene Leew fa mie. O mien Gott, soo goot, du jefst nich opp, du jefst nich opp aun mie. O, de Freid, dee ekj funk, wäajen diene Leew, wäajen diene Leew fa mie. O mien Gott, soo goot, du jefst nich opp, du jefst nich opp aun mie. O, de Freid, dee ekj funk, wäajen diene Leew, wäajen diene Leew fa mie. O mien Gott, soo goot, du jefst nich opp, du jefst nich opp aun mie. O, de Freid, dee ekj funk, wäajen diene Leew, wäajen diene Leew fa mie. Sie nich een Sklow to Sind, o ekj sinj nu, du best goot. Met die begroofst du dopp en de Frieheit, du best goot. Waut du vesprakjst, Jesus, du helpst ons, du best goot. Ekj pries dien Nomen soo lang aus ekj odem, du best goot. Oh, ons Gott es soo goot, nä? Lot ons aula toop oppstonen, dit latste Leet toop sinjen. Daut es wäajen siene Jnod, daut wie hia vondoag sent. Un daut es wundafoll, wie kjennen toop sennen un eefach em Sieg stonen un am aunbäden. Wäa brakjt de Krauft von daut diestre Läwen? Wäms Leew es kjraftich un soo väl stoakja, Kjennich vom Himmel, hee es äwa aules. Wäa rät de Welt met groote Aulmacht? Wie sent benomen, Erstaunt von Wunda, Kjennich en Harlichkjeit, hee es äwa aules. Dit es wundafolle Jnod, dit es vollstendje Leew. Nemst miene Städ doa en, daut du mien Kjriez drajchst, jeefst dien Läwen han, daut ekj nu frie kaun sennen. Jesus, ekj sinj fa daut, waut du deist fa mie. Wäa brinjt ons Trubbel, Vestreen, Ordnunk? Wie sent Kjinja, sent Sän un Dochta, daut deit de Kjennich, hee es äwa aules. Wäa fieet de Lenda met rajchte Woarheit, schient soo aus de Sonn, dän Dach de Harlichkjeit, daut deit de Kjennich, hee es äwa aules. Dit es wundafolle Jnod, dit es vollstendje Leew. Nemst miene Städ doa en, daut du mien Kjriez drajchst, jeefst dien Läwen han, daut ekj nu frie kaun sennen. O Jesus, ekj sinj fa daut, waut du deist fa mie. Gott es Laum, hee es daut wieet. Ons jewaultja Kjennich jewann daut Grauf. Gott es Laum, hee es daut wieet. Ons jewaultja Kjennich jewann daut Grauf. Gottes Laum, hee es daut wieet. Ons jewaultja Kjennich jewann daut Grauf. Gottes Laum, hee es daut wieet. Hee es daut, hee es daut, hee es daut wieet. Dit es wundavolle Jnod. Dit es vollstendje Leew. Neemst miene Städ doa aun, daut du mien Kjriez doa druachst. Jeefst dien Läwen han, daut ekj nu frie kaun sennen. Oh, Jesus, ekj sinj fa daut, waut du deetst fa mie. Hey, dit es eene wundavolle Jnod, wua wie jrod haben von jesungen. Dee es noch emma herrlich vondoag. Es daut nich wundavolle Jnod? Daut rant nich ut. Daut es noch emma herrlich vondoag. Jesus, dee haft aules jejäft fa ons, waut wie brucken. Daut es een bät soo aus wan wie wudden en een Shop nengonen, en eene Dascharie, un aule Tools wudden doa sennen. Doa wudden de Säl sennen, de Häwel un de Homa un de Näajel. Aul dee Dinja wudden doa sennen. Un ekj wudd die froagen, wua wäm dise Stow jehieet? Dee wudd sajen, dän Daschra. Un wan wie kjikjen, waut Jesus ons jejäft haft, hee haft ons dän Heiljen Jeist jejäft. Hee haft ons Vejäwunk jejäft. Hee haft ons jeholpen, daut wie kjennen Sieg haben. Hee es de Sieg. Hee halpt ons, daut wie kjennen en Sieg läwen. Hee haft ons daut eewje Läwen vesproaken. Hee haft ons aules jejäft. Nu de Froag es bloos, bruck wie daut Jereetschoft? Bruckst du daut Jereetschoft, waut Jesus die jejäft haft? Ekj well besonda to junt Mana räden, Dads, Leida em Heim, Leida, wua emma jie sent. Ekj jleew, daut es Tiet, daut wie onse herramienta, onse Tools aunfangen to brucken, nich daut bloos lijen haben. Wua wie dee brucken, see, aus Jesus jestorwen wia, de Jinja, dee wieren hinja veschlotne Däaren, dee grulden sikj. But de Heilje Jeist kjeem. Un dan jinjen see rut, un dan wieren see brow, un dan säden see wada, dit es waut passieet es. Derch dän Heiljen Jeist, dan kunnen see daut doonen. Un Jesus säd, daut hee wudd nom Himmel gonen, oba hee wudd ons dän Heiljen Jeist jeloten, bat hee wada wudd komen. Hee leet ons aul daut Jereetschoft hia. Un ekj well die aus Maun, besonda aus een Leida em Heim, Dad, bloos Moot moaken. Fang aun, dise Dinja to brucken, dise Jereetschoft, waut Jesus die jejäft haft, daut du kaust brucken hia opp dise Ieed. See, hee lot die en, en dise Jnod to läwen, met dit Läwen, wua du läwen deist, met die toop to gonen, bat du bat em Himmel best. Hee well met die toop gonen. Un soo, wie woaren eene besondre Tiet hia haben fa Jebäd. De Prayer Team, dee woat no väaren komen. Un waut wie wellen doonen vondoag es die enloden, wan du hia best un du hast veleicht noch kjeenmol nich Jesus aunjenomen. Ekj well nich haben, daut du hia sust rutgonen, ea du hast Jesus aunjenomen, because Reema 10, doa sajcht et, wan du met dien Mul Jesus aus dien Harn bekjanst un jleefst, daut Gott am vom Doot oppjewakjt haft, woascht du seelich. See, daut es wichtich, daut wie daut aunnämen, daut wie daut jleewen, daut Jesus es oppjestonen. Gott haft am oppjewakjt vom Doot. Hee es oppjestonen. Daut es een wichtja Punkt fa diene Erleesunk, daut du daut aunnemst, daut du daut jleefst. Soo, wan du daut nich hast jedonen, vondoag es diene Jeläajenheit. Daut aundre Dinkj, waut wie woaren doonen, es, wan die Jebäd fält un du woascht nich hia no väaren komen, du kaust die bloos dolsaten, krakjt wua du best. De Team woat no die komen, see woaren no junt komen, met die räden un met junt toop bäden. Voda em Himmel, dankscheen. Dankscheen, daut wie hia kunnen toop sennen. Dankscheen fa disen stellen Friedach, wua wie bloos aunerkjanen, daut du best Gott. Du best jestorwen fa ons. Du best oppjestonen. Du best begroft un oppjestonen. Wie lowen die doafäa. Wie kjennen die feelen. Du best läwendich en ons. Halp ons aus Leida, Dads, Moms, aule, waut hia sent, daut wie woaren daut Jereetschoft brucken, waut du ons jejäft hast. toom een Unjascheet moaken, met die toop to gonen en dit Läwen. Ekj spräakj een Säajen opp jieda eena, waut hia es nu, daut du an woascht secha hoolen äwa dise Oostadoag, met äare Famielje toop, wua emma see reisen, waut emma see doonen, daut wie bloos kjennen een Säajen sennen to de Menschen rom ons äwa dise Oostatiet. Un nich vejäten, waut du hast jedonen fa ons, daut wie frie sent derch die. Dankscheen, dankscheen, Jesus, doafäa. Hat bloos aula eene goode Oostatiet. Wensch junt eene goode Tiet, daut jie secha bliewen, Gott sien Säajen met junt. Jie kjennen gonen, wan junt Jebäd fält, komt trigj un see woaren fa junt bäden. Ekj hab een Frint, noda aus een Brooda, daut es kjeen Uagen, oba hee leeft mie. Ekj hab een Frint, hee es miene Krauft, hee es mien Hofta. Met mie en daut Tol, met mie en daut Fia, met mie en dän Storm. Lot mien Läwen am bekjanen. Halleluja. Wie sent nich auleen. Gott leeft ons werkjlich. Gott leeft ons werkjlich. Halleluja. O pries dän Harn. Gott leeft ons werkjlich. Gott leeft ons werkjlich. Siene Jnod es jenuach, sien Erboarmen haft kjeen Enj. Nu kjemt, wan et fält aun Vejäwunk un Heilunk, siene Jnod es jenuach. Onse Hopninj es dicht, daut Kjriez muak daut foadich. Doot es nich mea, Jesus es Har, onse Hopninj es dicht. Halleluja, wie sent nich auleen. Gott leeft ons werkjlich. Gott leeft ons werkjlich. Halleluja. O pries dän Harn. Gott leeft ons werkjlich. Gott leeft ons werkjlich. Oh, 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 Waut fa een Voda, waut fa een Frint, waut fa een Rada hee es. Waut fa een Voda, waut fa een Frint, waut fa een Rada hee es. Halleluja. Wie sent nich auleen. Gott leeft ons werkjlich. Gott leeft ons werkjlich. Halleluja. O pries dän Harn. Gott leeft ons werkjlich. Gott leeft ons werkjlich. Waut fa een Voda, waut fa een Frint, waut fa een Rada hee es. Waut fa een Voda, waut fa een Frint, waut fa een Rada hee es. Waut fa een Voda, waut fa een Frint, waut fa een Rada hee es. Waut fa een Voda, waut fa een Frint.